Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decór basi. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decór. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 26 tarík Cawwal 1445. Aziya Mer 5 tarík 2024. Onorár muúntu házir óiyi, emarjensi házir ówa foijjé. Koum hár woktór mazé furaibóu de yían dahá zar de, basibóu de yían dahá no zar. Aññí onoráre foila cúrut 30 Junor cómmonde onoráre yad gorái diyum. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Onoráre 2012 Junor 3 taríkor mazé célenj dil de, célenj hín fura gorí diya Borma gorment ar de Moge miliyaré. One, tóile onorár toblig ola bái ain, ziín mas kuçe fán kuçi kuçiyaré, onoráre muúntu daháiyaré pec goríyaré, onoráre gairot diyé, lekin onoráttu gairot no óiye. Fura Rohingya koum, Arkainna koum, honikottu gairot no óiye. Gairot no óiye giya, zomir mori giyé goi, gulamir mazé añára bondó ói giyé goi. Añárar gairot zinda no ór. Tóile aziya 2012 Junor 3 tarík olloti lagatar añáráre marat, haçat, dórat, bandat, háza felat, marat asé añáráre, lekin añára dáiballa toiyar así, mukabela goríballa toiyar nái. Lekin añára ekzonoré ekzone zeén bafe, Rohingyare Rohingya zendilla gorí zulum gorí fare, endilla zulum goríballa toiyar así. Lekin Mog Borma loi lorai goríballa toiyar nái. Ziín añárar asóli ducmon. Kiyá hoilé añárar gairot fisá zar, muúmikká no zar. Tóile aziya Mer 5 tarík ónor baade ar asé de hodin, bana 28 din. Junor 3 tarík aite 28 din asé. Onorá ze ze durot asó, ziyánot asó, 33 decór mazé ekzon táile ekzone de onorá 30 Junore yad goríyaré nizor uore zulum óiye de yían, nizor uore kraim óiye de yían, nizor Rohingyare jenosaid goijjé de yían, Rohingyar nosol ba nosolore hótom goríballa tará plan loi de yíanore yad goríyaré onorár gaar modé roke roke lobor fuáñre fuáñre onorár fuáñre sola foribó, noóile onorár nosol ba nosol Arkanor zominot tái faribó de, zai faribó de, endilla honó rasta no táibo. Mane, onorá aziya soón Folostin olaré 70 bosór baade tará zominor modé abar bul tuli felaiyé de, tarár zomin tará loi felibálla. Kiyá hoilé, tará tiya duniyar modé takot óiye, tará elómdar óiye, tará ehón duniyare siner, duniyar loi dhil gorí zaner, etolla aziya Folostin ola zalem ókkolore hondilla gorí sáza der, tuáñra dekór. Kiyá hoilé, zodi din ibá 30 Jun zodi onorá yad no rakó de óile, onorá kán no furai giyé goi de, onoráre onorá fora felaiyé de, ene goi de. Tóile aññí ehón takariror mouzur modé aññí foóñsir goi. Onorá bekkúne fúniyaré no foóñsir de foóñsai diba, no zaner de tarare zanai diba. Mane, kiyá hoilé iín aññí ar de tuáñí gagar hók no, 40 lake 40 lakor hók. Mane ze, tóile aññí onoráre yían hoiyúm de aziya, hoito fare ibá ek part, dusra part lamit fare, onorá part ibá fúniyaré dusra part loi intezar goríba. Tóile aññí onoráre hoiyúm de añárar siyasotdan ókkol, siyasotdan ókkol aziya foijjonto tarár honó koumore pegam diyé de nái, honó uggwá route line, route map der de héndilla kissú nái. Illa masha Allah, uggwá manúic Suwemang sáb, híba aiyaré koumore ettefak ar de ettehador dawot diyé, koumottú ki gorá foribó, no foribó, Keén goille keén óibo de, ín bekkún buzái diye. Híbar hár alfasor mazé darade Arkan, darade Ruáingga dahá giyé, lekin híyar baade yó híbare, íbaye zibá plan diye, planoré dhil goríbolla manúic íba honnúa tiyai. Plan íba loi muúmikká salaibálla, solibálla, Ruáinggare ettefak ar ettehadot aniyaré, Ruáinggare uggúa hátarar mazé tíya goráibálla. Íba honnúa Sui Mansang laimmé de né? Ki ar uggúa honíkka laimmé de né? Ki tará siyasotdanor bútore ettefak óiye né? Ki onne? Onora híyanor uore onora zor diba buli acá gorír. Añárar zedún siyasotdan asé, ín bekkúnottún yián gorá foribó, kiyán hoilé Arkan furaitó giyé goi, ekkána gorí baki asé de yiáno furai zaibó buli añí acá gorír. Kiyán hoilé añáráre basoiya honíkka nái, bekkún maroiya asé de. Añára añáráre yó marir, añára añáráre yó zulum gorír. Etolla añáráre basoiya nái, maroiya asé de. Etolla onora zin Yurop, Amerika siyasotdan ókkol, alem ulama ókkol, elomdar ókkol, onora zin asó, onoráre añí yián hoiyúm de. Onora bekkún okto ibár modde ibá suneri okto. Duniyai háli Mog adde Borma larái gorér, derama gorér né, Ruáingga hótom gorér né, zobin ki Mogore gosái dedde né, honnán gorér de yián aijjó honíkka buzí nofarór. Kiyán hoilé, ítara duniyai bekkúla iri di félai, Arkan bekkúla iri di félai. Tará tana cúkor bútore fana loi félai. Mane, tóile Ruáingga musolman zin asé Arkanot, ín dui cóoror bútore goli giyé goi, Mondu adde Busidongor mazé. Tóile añí ekkána gorí fissá zaiyaré onoráre hoiyúm. Onora bekkúne fora félai di onoráre añí yad gorái dibálla saidde, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Ene ze, tóile onora buzí farór, aziya Arkanottún añáráre háli goríbálla duñradde, loradde, hótom goredde, militeri hókumot aiccé loti. Tóile ere bútore Natla fara. Natla fara mani Bangladecór Mog, Indiyar Mog, Tibbotor Mog, Nepalor Mog aní aníyaré añárar zomin ókkol hári hári loi loiyaré, hítararé di diyaré fara boá goradde, hoóñtte loti añáttu zendilla yad asé, onorattú zendilla yad asé. En no? Onora zodi no foro dóile, yad raikkó dóile, añáráre keéngorí maraiyé, báiyoré, báiyoré diyaré mara faiyé de. Añáráre Ukata, Sikitiri, Attuarimu, falana, dosana, ín di diyaré añáráre tará bandáiye. Ene? Tóile onora bekkúne buzó de ere bútottún. Aziya zin Arkanor mazé Borma gormentor militerit goille, fulicot goille, hono hono dipartmentor mazé, zedún dipartment asé, bekkúnor mazé Mog ókkol asé ere bútore. Ruáingga asé né hono? Ruáingga nái. Kiyá? Ruáinggare hótom goríbálla bakaida especial Mog loiyaré Borma gorment loi plan banaiya Ruáingga hótom gorá foredde zomin iánottún. 2012 mazé zibá Tobolig ola bái endilla háidde íba yó odode Borma gormente hára baiyé de híyan. Mogore dóri ainde hoilé bandí loi sasai loi endilla aré. Mogor Mog hoó de hín Arkanor zominor hókdar. Añára Sui Mong sábe interview dide ere 30 million añára Mog adde Ruáingga así hoiyé. 30 million hontú aiccé íba? Noóile añára 5 million óile tará 10 million óibo, eddur óibo de na. Tóile aró hontú aiccé? Aró ín Tibbotor, Nepalor, Bangladecor, Indiyar, endilla Mog. Tóile hái hínoré añárar zomin ne hári hári loiyaré di félaiye de, añára kissú gorí no fari. Kiyá? Takot tar, dhuáño tar, hátiyar tar, bekkún tar. Añára kanunot gilé yó no fai. Kanun ó banaiyé de añáráre hótom goríballa banaiyé de íba. Tóile añárar midiya ola ókkol ehón añí ere añárar midiya ola ókkole boccílam de ere hoóidde, Bormar kanunor bútotti añára hók faiyum hoibá. Tóile añí nam no loir. Híba loiyar foijjé Bormar modé, loiyar foijjé de tolla híba hotá yián hoiyé de. Mogor híbattún ar dhoóñr dhoóñr loiyar ókkol eçe mayus ói giyói, fáñsi giyói de yián híba hoiyé de no fare. Híbaye midiya saladde ki Bormar ofadar modé, ki Rohingyar ofadar modé, ki ARSAr ofadar modé híbaye hoi no fare. Bormar kanunoré endilla gorí banaiyé de, tuñí zeçá hoóde zaiba zo. Rohingya fáñcca de. Rohingyalla eçe honó hók nai. Héçe bútore Bormar kanun loi tuáñra keéngorí hók loiba? No fariba. Tóile 2012 Junor 3 tarikor baade añí tokoriror modé hozai ainní de, 200-250 parti tónor baade yó uggwá parti koumoré tulibálla hoilam, íba uiththíl íba Al Yakin. Mane, tóile añí ehón onoráre yián zanaiyum de, Mok hoó de íba añárar ofadar no, Borma government hoó de íba añárar ofadar no. Ehón fura Bormar modé Borma government dóre hótom goríbolla Borma dó sáñt diyaré. Onorá buzíbolla hoiddé. Borma military government, Min Aung Hlaing government hótom goríbolla Borma dó sáñt diyaré military government ore hótom goríbolla. Sar kiyá hoilé, zin Borma buli hoór, Borma yó ér bútore cánti nai. Borma yó ocántit. Mane, 137 koum ocántit de ocántit, Borma yó ocántit. Ér bútore Moge Arkan kobza goijjé de né ki kobza gorár de? Sai onorá buzé fán gorí hoiddé. Hér bútore añárar kissú manúic ére part kélar, ducmoni kélar, ducmoni no bazi ól, onorá ducmoni no kélaiyaré. Moge zodi baáror Mogoddú aniyaré eçe zaga di faijjé óile tuñí Arkanor musolman inoré kiyá tuáñra part kélor, ducmoni kélor, eé? Kene? Ói, ire te ARSA re fosón goijjé, óite ARSA re fosón goijjé, óite Islami Mahaz re fosón goijjé. Híyanor moksod en no de ki te Rohingyar bútottu niyoli giyé ento no falla. Onorá part no kélaiyaré, keéngorí ehón Arkanor bútore asé de 5-6 lak, íinoré zinda rakíba de, basaiba de, híyanor modé onorá aiyó na. One, onorá yíanot ailé Natla fara zin asé, Natla Mog zin asé. Híinoré dua Moge loizaiyaré tarare dua ki der? Sahara der. Kiyá? Ítararé héngorí ainné de, hakikotor modé Moge ainné de no, Borma government e aniyaré Mogor hotá mainníl de. Ín onorattú foórai giyé de hotá ín yad goráir de. Ín Borma government or dhuáñr bole Rohingyar zomin hári loiliyaré Rohingyar zominor modé tararé fara búa goráiye de, Rohingyar farar dháke fara búa goráiye de. Ín Borma government or bole. Tóile aziya añárar ze manúiccín Arkanor zominor modé asé, hítara hon hálotot asé fán lage? Mane, Cobang sábe boyan diyé, íballa intezar gorér manúic. Ehón bekkún Cobang sábor dú sairiyé, yián óibo de hoótte. Boyan diyaré giyé goi, híyanor uore zodi practically ham no goille, híyan ói aibó no hono? No aibó ze. Héndilla añárar siyasotdan ókkol oinno honikka aijjó boyan no de. Boyan dibálla añí taráre hoiyí, Barcelonat guli guli bekkúnore hoiyí, onorá ettefak modé aiyó, onorá ettefak goró gái. Ki onorá siyasotdan, añí to hádeme na. Añí Háfez Solimullah hádem hoiyí de, ói din hádem hoiyí de, aijjó hádem hoiyí de, hailló hádem táikkun de. Mane, tóile onorá zin siyasotdan buli hoi, koumoré zominot loi zaibálla Yurop, Amerikar modé duñródde onorá asón. ARU DC sáb ódi loiyaré zedún añárar siyasotdan asé, bekkúnor uggúa platformor modé añára taráre saibálla sair. Ekkán tebilor modé saibálla sair, ziyánor duara fura koumor bútore uggúa takot aibó. Mane, ziyánor duara añára morileyó cánti óiyum, ziyánor duara añára zinda táileyó cánti táikkum. Híyan añára, añárar siyasotdan ókkolor bútore, elómdaror bútore, alem ulama ókkolor bútore añára híyan sair. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de, aziya onorá rasta zibá loiyón, íbar modé Ruáingga basibó né ki fúrai zaibói? Ehón eddúr foijjonto zani de, Bangladecór kempottú juan ókkol zaiyaré militarir mazé ki ór? Hissadar boner. Mogor fuañri hissadar boner. Kiyólla bonodde tuáñra hon ettefakor uore bonodde tarálla? Kiyólla zodde tuáñra eçe hátiyar loi fela bana? Hátiyar de diyan loi fela? Mane, tóile hátiyar iín ki tuáñrar gaar uzu mariba de? Ki tuáñrare oinno mikká maitto dibo de? Tóile Borma governmente ze planning loiye, 1948 loti, 1948 loti 1961, bilkul tará kiyát aigiyé goi, Rohingyare hótom goribo de yíanot aigiyé goi tará kuare. 1948, 1961. 1948 or mazé tará kanun banaiyé, duniyare elan goijjé, Rohingya eriyar original bacinda buli hoiyaré, 1961 ot Rohingyare hótom goríbolla kanun banaiyé, 82 kanun, zedún kanun bana foijjé bekkún banaiyé. Banaiyaré Rohingyare hótom goríbolla plan di kisim kisim tará plan ókkol gorí gorí aré Rohingyare hótom goríbolla rasta ókkol goijjé. Tóile añí onoráre yián hoiyum de, onorá ki no buzó né? Zibá bailla asó, zailla asó, murailla asó, tuñí yó to hoi faro de, añáráre Borma government e hótom goríbolla Mogore muntu diyaré, Mogor áte añáráre maraiyé, tará nize yó maijjé. Yar baade añára Mogor sáñt kiyólla didde? Borma government or sáñt kiyólla didde? Mojbur óde añárattú kissú nai, mal saman nai. Mal saman no zuro kiya? RSO yó Rohingyar nam mazé foicá loiti loiti tará, ze tará loiyé tará milionar boni giyé goi. Mane, Ayub commander, Ayube Rohingyalla hono ham goribo de endilla no. Mane, tóile Ayube saman asé de híin uddúa Rohingyar hók mazé estemal óibolla no dibo. Hé? Kiyá hoilé Ayubore estemal gorér de na. Ayub ehón ar ekzonor átor holom boni giyé goi. Ayubore zikká icára goré, zendilla gorí leká foré, endilla gorí leké de Ayubor áte. Mane, tóile Arakan Salvation Army. Arakan Salvation Army hoó de íba, añí goto tokoriror mazé hoiyí, 4200 founder asé. 4200 founderor mazé íbar duwá founder átor mazé kobza ói giyé goi. Ar baki 40 zon tará át tuli felaiyé íntun. Ki át kiya tuille? Íba banaille koumor wafadarir mazé. Tará zati foicá loi, mehénnotor foicá loi, kúnor foicá loi. Íba banaille kiyólla? Rohingyar faidalla. Héçe zettór mazé íba estemal óiye goi, ítara aste aste át tuli felaiyé. Kiyá? Abul Kalam Haidari íbare kúb goríyaré Ataullah loi miliyaré íbare zati estemal goríbolla zettót kucíc goijjé, óitara fissá lami giyé goi. Tóile Yazin Giroskualar hín gá guwaibolla raikké de hín eçe ar honikka fusár loibolla dó nai de, eddur himmot. Tuáñra Arakan Salvation Armyre hoikká loi zaibolla sodde, híyan fusár loibolla dó nai. Tóile zettót fusár loibolla dó nai, ér bútore onora zedún manúic Arakan Salvation Armyre help goijjó, modot goijjó, sáñt diyó, onoráre hoiddé. Onora bekkúne ki Ataullattún, ki Moloi Mustak sáfottún, tuáñra honódin yián endilla goillé keén óibo de, héndilla honó kiyé mocwara di faijjíla? No faro. Kiyá no faro de? Ede icca motabek ham gorér de. Mane, tóile onora yián zanon, in Alikinor maincóre hoiddé, Alikinor manúic, zine añáre galali gorór, Allaye tuáñrare hedayet gorouk. Malaysiattú ezzone galali goijjé. Héte zin gorér, te tar zí loi zin goijjé, tar maa loi zin goijjé, tar bóinain loi zin goijjé, hínte goijjé de hínte háziri di felaiyé. Héndilla Abdul Hamid bóle Jidda táke, Fadonsor bóle. Zedún misá hotá hoiyé, héte yián hísab diyé de, héte uggúa nazayes aulad de yiánor ki di felaiyé, hísab di felaiyé. Kei nazayes babur fuainde hoi fare duwa hotá. Hé dú misá hotá. Hoçé añí naijjol sur goijjílam, óra najaizor fua. Modarasar modde zorrabor balu borabor uddá bodnam no diba, añí Háfez Solimor íba. Zorrabor bodnam no diba, añí Háfez Solim. Héçe hattí bóle thiañ loiyé, eén goijjé, óra. Añár thiañ háiye de asé de, añí honó thiañ no hái. Añár thiañ háiye de asé de. Ar tui zodi bafor fua óiyo de óile, tui eçé asós, añí eçé así, e botke zai, sai de. Tui statement ke dehá sai. Abdul Hamid hoódde, tará hoódde. Tóile edún misá hotá. Endilla fok gorai. Há? Ar zone hoódde, Ataullah hoódde har fua tui hoi faros? Óra Ataullah har fua hoi no fari né, Gulam Corifor fuare. Logor lobari zate micári te. Gulam Corif hoó de íba, kene Fukkule, kene Mondu, kene óre. Ruáingar loi dalali cúru goijjé de íba Gulam Corifor boile cúrut. Ruáingar loi dalali cúru goijjé de Pakistanot fargarar buli hoiyaré. Sidún maiyafuaindor izzot loi kelaiyé. Íba eri Gulam Corif. Hétare hoó de Gulam Corif. Hé maincór fuari ete Ataullah hoó de íba. Hare laror? Baidhata zin asé Háfez Solimor din, original din asé de. Banaiyaré no hoibo, misá hotá no hoibo, Háfez Solim hoó de íba. Ere laror kiyólla? Háfez Solime Ataullare sát dibálla ek torof boyan dil de íba Háfez Solimullah. Ar hono beça asó? Há? Ar hono beça asó né? Kiyá hoilé, wokto loiyaré íba añárattú laibo de tolla dilam de boyan íba. Noóile no ditam. Mane, tóile e zagar modde ete zaiyaré, zettór modde tana cúk maijjé, 16 modde, 2016t. Ar Rohingya ókkol buzíballa hoiddin. Manúic dorbodor ói giyé, só hátta nastúan fara. Borma government ani launcher marer, eén gorer, dórer, marer, háçer. Suke no deké? Ó Rohingya ókkol, suke deikké né? Deikké de? Yar baade fura Arkanor modde war goríballa, e tara plan program hone diye. Rasta íba hone diye tare Ataullare. Há? Fura 57 country, Musolman country, elanor sáte hoiyé de, ite Borma governmentor agent en hoiyé. Yar baade aziya Ataullah nize kúde sabut de de, ói, añí Borma government loi milaiya en hoiyé de. Mane? Tóile ín tuáñrar demak no, tuáñra bana Háfez Solimore galali goró, galali goró, galali goró de yián de tuáñrar nizor foriso de. Tui najaizor fua, tor maye tore zena gorí loiyé de, tor baf táinor baade yó tore zena gorí ar te tor maye feçot loiyé de, yiánor sabut de tui. Galali moksod yián. Noóile galali gala goríba, tuáñrar baf honno honno asé, aiyó boiyó gái, tebilot boiyó gái. Háfez Solim ek házar dawot diyé de, aiyó tebilot boiyó gái. Mane, tóile yar baade Ataullaye Arkan Salvation Army mazé zedún fuain aiccé, fuain zedún niyoli giyé goi, 6-7 házar fuain yián ehón zin Borma government loi miler goi. Arkan Salvation Armyr supporter, mane, hár decór mazé homi giyé giyé goi. Kiyólla homi de? Ataullaye zulum goijjé de hoiyé de. Arkan Salvation Armyre zulum gorí ehón no Ataullah. Arkan Salvation Armyr uore oñl tulé ehón no Ataullah. En hoiyé de. Ere bútore Háfez Solimore galali gorí tuáñra norom gorí faribá? Faribá né? No faribá kiyá? Misá hotá dom nai de tolla. Há, hók hotá hoi aiyó, Háfez Solimolla norom goríballa rasta ektiyar goríbar no soké. Hók hotá loi aforibó mogor. Tóile añí onoráre yián hoitó saiyum de. Onorá ehón aráttun borfur mukabela gorá foribó de októr mazé. Ehón tuáñra Háfez Solimore galali gorí, uitare galali gorí, misá hotá hoi, onorá ojut rakí faribá. Suhbate sale tura sale kunam, suhbate tale tura tale kunam. Enne ze? Uggwá Farsi cér foijjí de añí. Zodi onorá bála maincór suhbotot boicco de óile bála hotá cíkko, bála ham cíkko. Bura maincór suhbotot boicco de óile bura cíkko, bura hotá hoiyó, bura galar. Iya, Ataullah, ite foidaici bura. Ite foidaici naforman. Ite misá hotá Allar loi wada goijjé de, naformanir mazé dua goijjé de. Allah híinor sáza de de tare. Tái moribar somot de kolma de nosib no óibo, mogor fuar kiyá? De cóhid de no óibo de no óibo. Hono aleme fotowa dito asé? Cóhid ói faribó né? Kiyá? Borma gorment loi milaiya de talla. Mane, tóile onora zine galali gorí are, Háfez Solimore norok goittó sór. Faribá? No faribá. Onorare añí yián hoiyum de. Onora Ataullaye kempor maze uggwá maiyafuwa 2 mac uddá no raké uçái. Íba tor ma óito giya, íba tor bóin óito giya, íba tor zi óito giya, íba tor bani óito giya, íba tor bazzi óito giya. Or najayez háramir fuain ókkol. Tuáñra zin Ataullare firista banaiyare hóde, giya modé hóde, hóborot hóde, hóde giya hóde, atiye di gile hóde, atiye muk fira fira hóde, fiddiyare zagói. Ora jonge Bodoror maze do hindilla de asé, Allar de asé, giya nu aiye, hita laiccé de ni? Hé? Ín ki hóde tuáñra? Midiya wala ókkol. Zedún beimani gorí are koumore divide goró. Midiya wala ókkol. Zin Ataullar part asé, ín Ataullar part maze tule. Zin ARSUr part asé, tara ARSUr part maze tule. Kiyá ingiya gorór? Koumore basai fela só na. Añára fura koum tiya zon zon zalem ó, zon zon mozlum ó. Tuáñra zalem yó gorór, mozlum ó bonor. Kiyá ingiya gorór? Hé? Yá tuáñra ICC, ICJ kuthor mamala hín fottu fana ói zaibo goi de. Kiyólla? Borma gorment e hoibo de Moge maijje de, Moge hoibo de Borma gorment e maijje de. Sabut honi gorai no fare kiyá? Mogor fuare Ruáingga tiyat, Borma gorment or fuare Ruáingga tiyat. Fariba de honnán? Ek hodún no fariba. Tóile tolla, onora ín no gorí are, onora ín no gorí are, onora meherbani gorí are, hondilla goille solution ot foóñsiba de, hondilla goille Ruáinggare basai fariba de, hondilla goille zominot zai fariba de. Híyan maze aiyó na? Hé? Ataullai guná goijjé de ki buzí zaibo niki? Fora felibo niki? No ze. Tuáñra zin ehón Arkan Salvation Armyr giros kualor. Sole sotin no biyaile, duwai hái falla, uggwai no hái falla, tuáñra no hái falla de. Arkan Salvation Armyre founder diye de manúic aró 40 zon asé. Ítara no kiyá mater? Arkan Salvation Army hóde íba borbador maze giyé goi, híba dalal boni giyé goi, híba Ruáinggar katel boni giyé goi, hétalla. Mane? En no de? Maulana Fazlul Kabir. Arkan Salvation Armyr namor maze, kemor maze zin jaraim goijjé. Ataullattú hóbor nai? Há? Zalemor sáyar tole boile zalem boni zaibo re. Mane, Ataulla, hétar bái ziba Pakistanor maze zonom sáza ói giyé goi, hétare aní Bormar maze Ruáinggar uore sordari edde mafbori goríbolla aní eri diye de no? Pakistanor maze sáza, kiyamot foijjonto sáza diye de bái híba. Héte boro uggwá mujrim. Te ete wafadari lagiyé niki lagiyé Ataulla? Tuáñra tiyan buzá no foribo? Há? Mane, Ataullaye Khaled ezzonore baade hono fuaindor muúntu aite giya no der. Khalede Ataullar dalali gorer, Ataullar wafadar boinne, hétalla te sára ar uggwá honibare mumkin aito no der. Ar tuáñra zin Saudi Arab, Malaysia, America, zin tuáñra Arkan Salvation wafadar kualor. Saudi Arab maze age hodún accíl supporter, ehón hodún nei, tuáñra nize tin buzá loice. Hodún, hodún manúic, hondilla, hondilla. Dilor sáte Arkan Salvation Armyre muhábbot goitté de. Héndilla manúic Arkan Salvation Armyr namot dóri no farer ehón. Kiyá? Ítara bútore imandari no deké za, beimani deké de, fakkarai deké de. Tóile onora, ére bútore Háfez Solimore galali gorer de kiyólla gorer de onora? Há? Ehón wokto ibá, onorattún zin golot goijjó, Arkan háli goraiyó, Arkan háli goraiyé de hone? Ataullaye. Borma governmentor plan, Ataullar sáñt, añí goto to goríle to ói hotá yián. Borma governmente plan banai de duriyar, lekin sáñt dibar lói manúic no fa, kiyá Ruáingga sáñt lage ruwa. Zen niki Bangladece zero pointor maze war goraiyé, har handot di goraiyé, ARSUr handot di goraiyé. ARSA re hótom goríbolla hare muúntu diya gorai diyé, ARSUre diya gorai diyé. ARSUr handot maze guli rakí, ARSA re guli salaiyé. To yá yó Arkan háli goríbolla Ruáinggare refugee banaibálla guli hoçé raikké, Arkan Salvation Armyr handar rakí, kiyá? Tottú de kissú nái, tor bafor din no baade átiyar kissú nái uçá. Ataiyaré hoiddé añí. Tottú tor bafor din no baade, Rohingyar maiyafuaindor izzot luçibálla baade, hátiyar íba baade, ar tottú honó hátiyar nái. Rohingya koume foicá di din tui Rohingya koumor hók mazé ki no goros, hóros no goros. Etolla Allaye toré ín zolil goríbo, zolilor mazé toré Allaye endilla mout goríbo de, ze moutolla Allaye kolma do nosib no goríbo toré Allaye. Kiyá? Tui Rohingya maiyafuaindor izzot loi kélaiyé de, nobi boinnar de uçá tui. Há? Hóde, ete bóle sual goré de, hóde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ar hóde Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ezer fua no de né? Begairator fua begairat. Há? E mujremor fua mujrem. Hóde Muhammod sallallahu alaihi wasallam, hóde tui uggúa gulaimar fua, naformanor fua, dalalor fua uçá tui. Há? Héen gorí gorí maiyafuain fol ói giyé goi de kemor mazé. Fol, fol. Sári felaiyé de maiyafua, fol ói giyé de, endilla cúndoijja maiyafua. More kiyólla saijjé de, bái, nizoré buzái no fare de. Fol ói giyé de maiyafuain asé, só onora kemor mazé lob faiba. Mane? Tóile añí onoráre areggúa part sób mazé hoóir.